ciao a tutti ragazzi benvenuti in questo nuovo video di gta 5 e allora ragazzi che mi dici allora ragazzi come vedete sto andando portare sto stronzolo in questa qua a golf e se non mi paga sto stronzolo lo butto per terra la fugo oh dammi i soldi ragazzi 80 è schifo e ragazzi allora un mio amico ieri era venuto a casa mia no io non sapevo che c'era un posto in cui c'erano delle macchine belle però ragazzi è qua che allora ragazzi per chi non lo sa questo posto si chiama rockfrood hills e si trova lì ragazzi andiamo c'è una ma questo mio amico ma chi mi ha detto che questa no questa che c'ho io che lì che si trova raramente alla macchina è una delle macchine più veloci del gioco io ci credo perché anche lui ce l'ha lui l'ha finito il gioco e quindi andiamo tanto ecco e qua dovresti trovare tipo se andate verso casa di no come questo se andate verso la casa di michael dovreste passare no dove si passata da questa via però non so dipende dove dove vuole andare voi ecco la fara allora no non me la guardo non dalle ecco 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 queste belle macchine guarda lì una che è questa ragazzi sta qua è identica alla mia macchina che ragazzi è la pia perché io ragazzi sto preparando una rapina insieme agli altri cioè insieme a michael e franklin e allora grazie andiamo a posare questa cosa che ci vuole che c'è che vuole cioè ci è arrivato un pallino facciamo che cazzo e come va male perché eh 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 che vuole eh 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 oh cambio cambio ragazzi che vuole va facciamo la missione on trevo ragazzi facciamo questa cazzo di missione on trevo io ragazzi sto registrando dal telefono e come vedete Allora Travel di solito è sempre lì A Accannarsi Che cazzo vuole E ragazzi io vi andrò a far vedere Facciamo la missione e poi vi faccio vedere la macchina Quella più bella Allora Fermati tu Fermati Fermati Non importa Troviamo una macchina più bellina Fermi fermi Ho passato Era lì che macchina ragazzi Spacca ma boh Che son trevo io Che gnole che son Io non ho la mia robata Mi son dimenticato di togliere l'andare Ma che ho fatto Messo Messo Volca puttani Oh figo Riesce da qua Oh Oh Attenzione E' assenza E' un segno Dei mettere a me Ah che è questo Signore Io non puoi vero Stavo andando di fretta Ah che è questo Signore Ma rima me l'ha rotto a mezzo Mi sono aperto a mezzo Guardi Ragazzi Madonna Il pane buio è bruttissimo Il pane buio è bruttissimo Il pane buio è brutto Una volta vi farò vedere Un po' Cioè Spurano Vantano Cioè Vi andrò a far vedere Tipo l'aeroporto Dove si trova Le cose che potrei comprare Con loro Allora ragazzi Io mi vorrei comprare Una cosa che costa Un milione Qualcosa E quindi con Michael Dovrei fare tanti soldi Sono 750 mila Vorrei arrivare A un milione Per comprarmi l'hangar Perché se no Nemmeno da lì Posso andare a fare Le missioni Laggiù Con Trevor Laggiù L'aeroporto Di L'aeroporto Di Sì Di Michael L'aeroporto di Trevor Quello laggiù Dove fai anche le missioni Togliamo la musica Ho sbloccato anche Un'altra La nuova casa Di Franklin Franklino Franklino Allora Andiamo a fare Questo appunto Interrogativo Meraviglioso Un attento Il tesoro Trovato Un gazzino Perfettamente Che schifo Un guagli a Trevor Ossia arriva Trevor Lì Quei due sono fuori Di fuori I che a Trevor Alcune volte Si mette lì a mangiare La spazzatura Non ce lo voglio Andare congiù Grazie Questa è stata una missione Più di compiata Abbiamo visto E si va a fanculo Io ho cinque Il nome Si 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 Me li ci uccidi Quei nomi Io chiamo E poi signor Non mi serviva più La macchina Però ho capito Però potrei anche Lasciarmela Eh Mi posso Taxi Mi migliori Potrei Per favore Sta arrivando Signore Aspetta Qui Madonna Dove è il cazzo Adesso Taxi La macchina Ma è sta riper bene Eccolo Wow Ma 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 Allora Lì Aveva sfasciato I Siccran Aveva sfasciato Il I taxi Poverino Madonna E pezzi di verde Che sia Stranzi Buua Ea lì Mi mettevi pure Il rapino Taxi Mamma Ce la faremo Eccoci Oh Quad E me sono Mi sembri i quad Bene Ehi è brutta stranza Levati Mamma Che vai Vaffanculo Wow Che c'è Quale sia un bacille Dove Dove Nascondermi Da Fangiretto Ah Cercherò Ce la farò Sì ce l'ho fatto Grazie Grazie Questa volta Mi stai Sembra Anche se Ma Sì ce l'ho fatto Che Mi frega un Cazzo Che Queste sono le strade Quelle più belline Perché Cazzo Aiuto Non ci condivido La polizia Quella troia Una troia Ultima Spra Madonna Vaffanculo Deve fare La polizia Ragazzi Io ho trovato Anche un posto Dove sfuggire Da 5 stelle Però Spengi ste luce Oh ti ripeto Però Non so se Devo rivedere Un po' Dove Perché Ora Non vede Favve Ecco Questo video Non è adatto A sfuggire No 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 Ragazzi Ritorniamo In quel punto Lì Dove ci sarà Prima Però Arrivare Un piccazzo Non so Perché la polizia Non credo Facesse parte Della pensione Ma credo Facesse parte Perché L'ha rubato Il quad Che c'era Lì Vieni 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 Al Krams Ma va a cavare In gana di merda Sembri Andiamo a fare Sta cazzo Di missione Sì Fai bravo A capire Ma Madonna Non mi è sperato È bello E tu Kletus Oh A caccia Un po' di roba Finestra Tenne Gomme Animali Ah sei stato su Beh Andiamo Saltiamo Stacca Uh C'è chi Sparo un culo Sparo Sparo Un testo Te sparo Te sparo Te sparo Nel cazzo Tua strano Sai che c'è Sparo Nei binocoli Te sparo Anche io guardo Ehi Che fai Che fai Miri Oh Capisci Che dà Capisci Capisci Do cazzo Oh Cazzo Stanno Stanno Che Da rompere Lì Gesù Che cazzo Ah Queste Che cazzo Sono Ste Che cose Nei carriola Nei carriola Che ne so Che da fa Nio ma Se non Il butto No Non mi frega Un cazzo No Palle Che palle Non lo so Che palle Non so Che cazzo Sono Ste cose Capire Le so Ma non so Tutte Cioè Sa un po' Come si gioca L'intelligenza Sua È questa Deve buttarsi Addosso Non si sale Che ciumi Che ciumi Non è palle Sta missione Merda Ah Non che Amma mia Cazzo Per Cicchino Le Sa Mi fa leggere Uno Bacille Due Fatti la ridi Ti rompa anche La ponda No Quella No Ok Ecco Boom Dai vedi Boom Boom Certo Cletus Il cazzo Vabbè ragazzi Sto video Sto missione Ve la continuerò No vabbè Ecco Cerchiamo Di arrivare No Se no Qui muo Bene Vocchio Codo Certo Ma io Sono Treb Ragazzi Non conosci Treb Scemo Che cazzo C'è Che da fa Mi ha detto Vai lì Ah Dei montare Ma scusa Se non lo sapevo Che dove Che è Oh Guarda che si fa Ragazzi Prima Ho scoperto Che ragazzi Ho scoperto Cosa bisogna fare Do piano Macchina E allora Partiamo Ora devo Beccare Le gomme Boom Altre macchine Ah signora Fa parte Vinchia Sono qui Ma vaffanculo Come sta E' poca Si bucata la gomma Si è fermata Uno Cazzo Tom Oh ma che cazzo No Ciao Ciao Ragazzi Spero che questo video Vi sia piaciuto Commentato Iscrivetevi Lasciate un bel pollicione Su Ci vediamo Farsi Ciao Ragazzi